eku 1 John. Siyamamkela noSamke noNdira noLily. Ukhona omnye umuntu okhona? Oh yes. Nomtam. 1 John 3:3. Bani simamkela singenweni. Kuthiwa, and all who have this eager expectation will keep themselves pure, just as he is pure. Ayimoshekile hit ngathi bakhodola abantu ngathi ihambele kakhulu kubo. I-wasted. Mayisondele kancinci ayizi lapho. Mayisondele kancinci. Ibe la phakathi kukaMpazi no Lindo iposition. And all who have this eager expectation will keep themselves pure just as he is pure. Wonke umuntu onelithemba kuKristu uzenza nyulo. Yabona isiXhosa sithi sayenza ngcono, sithi uzenza. Ngicela uthatha abathambi. Njengokuba noYesu enyulu. Into endiyiphawuleyo ebuzalwaneni amandla engqondo siwabhekela phansi. Yonke into siyifuna kumoya, yonke into sityhola ngayo uSathane. Ingqondo le ingathi usokholwa konke kunceda ngayo ebantwini. Bazalwane, into eninzi kwinkolo isetyenzwa ngengqondo. Abanye abantu ke beve bendityhola bethi ndingumfundisi wengqondo. Anomfundisi kamoya, asinamfundisi kaNgqondo, umfundisi kamoya lapha. Umoya ingcwele unceda ingqondo le. Ingqondo eguqulweyo usebenza lula umoya oyingcwele. So sithi ke kuthiwa phaya wonke umuntu onelithemba, leliphi elithemba elokuba xa uYesu ethe wabonakala sizofana naye. So kuthiwa wonke umuntu onethemba ke ngolokufana noYesu xa ebonakala uzenza nyulu kwangoku kwenzela uba athi uYesu ethi gqi ube wena usondele ekufaneni naye. Kusho ukuthi akekho umuntu ozothi elindele ukuba pure like Jesus ozovele azigcine not caring about their purity now. So ndithi ke i-purity okanye ukuba nyulu ngumsebenzi wakho wasengqondweni, apha engqondweni uba nyulu ngokwakho. So ke so itopic yethu ithi keep yourself pure. Suba lixeleku ukungcola kwakho kude kubonwe ngabantu udunuke. Zigcina uclean. Keep yourself pure is our topic. Kuba kuthiwa abantu abanethemba lokuba xa ebuya uYesu bazofana naye, they keep themselves pure. Yintoni motivation? Motivation of keeping yourself pure is because Jesus is pure. So keep yourself pure until Jesus returns. Khawuzigcine unyulu umclean de uYesu abuye. Ungabi clean ixesha elide, iba clean de uYesu abuye. Uvile ke phaa kuthiwa abantu abanethemba lokuba uYesu uzobuya bafane naye bayazenza bona, bazenza nyulu. Bazenza nyulu bona. Kawuphinde verse 2 for interest's sake. Kuthiwa phaya singabantwana bathi ngokwa verse 1. But ingawasinobantwana xa bamdaka. Dear friends, we are already God's children.
asimyeke uverse 1 or verse 1. Dear friends, we are already God's children. Kusho ukuthi lento yethu yokuzenza nyulu asizenzi nyulu ukuze sibe ngabantwana bakaThixo. Asizenzi clean ngaphakathi ukuze sibe ngabantwana sesingabo. But he has not yet shown us what will be like when Christ appears. Ayikaveli icace into esiyuba yiyo xa ithi qi. But we do know that we'll be like him, for we will see him as he really is, as he really is. Kuthiwa singabantwana bakaThixo ngoku, kodwa ke into esiya kuba yiyo ayikacaci. Siyazi kambe ukuba akufika uKristu siyakufana naye kuba soba simbona njengoko enjalo. Abesele uverse 3, abantu ke ngoku abanelithemba, wonke umuntu onelithemba ngoba lokuba uYesu uzombona njengoba enjalo and uzofana noYesu, uzenza nyulu kanye njengoko uYesu enyulu, yibe uzama ukufana naye wena ngoku, ukuze xa efika uYesu ibe kugqityezelwa komsebenzi kuwe. Now, how can we keep ourselves pure? Ndiyacinga uba ngizozimenshina namhlanje izinto eziyi-7 ongazenza nyulu ngazo. 7 of them, then ndizobona kuba ixesha ndinalo na elokuzicacisa. But i-motivation yokuba pure is because we want to be pure like Jesus. Not to be pure like the pastor or pure like umuntu awuguqulayo, which means impurity yakho suyikala ngabantu uthi noba ndi-wrong kodwa ndangafani nobani. If abantu bakhe bayi-target yakho, impurity yakho izophela esithubeni. Suba ngcwele njengomuntu, suba nyulu, suba pure, suba clean njengabantu, ufuna uba clean njengoYesu. That's why xa ungumuntu ongxamele ukuba clean njengoYesu uyeka nezinto abantu bangaqondi uba fana ziyeka. Umzekelo thina siyayiyeka into yobukela isport because siyacinga uba uYesu ebengasibukela isport kanene. Okay, make siye kuphiyo. Uphiyo uthetha ukuthini? Uthetha into ezimbini. Number 1, uthetha ukuthi to be without sin, to be without blemish, to be kukungabi nanto ekungcolisileyo. Okwesibini uthetha ukuba genuine. Nike nizibone into kuthiwa yi-pure gold. Xa kuthiwa into yi-pure gold, enye sube ingeyo pure gold because sube kuyi-gold exubene nenye into. So xa ngumzalwane kuthiwa uphiyo, it means there are no competing loyalties kuwe, ungulo mzalwane ukuthi unguye. So abanye abazalwane bayeke izono ezi xa kuthetha ngopurity qha, kodwa i-values ne-interests zabo they are still the same like before. So xa ngumzalwane xa kuthi uphiyo kuthetha uba uyingqondo enye, uyile nto uthi uyiyo. Then ke how can you keep yourself pure? Sesizishilo vele. Number 1, icacile, introspection. Number 2, of course, confess your sins always. Number 1, do introspection. So lokuzihlola qho kuzobe clean. Sitheke imajority yabantu xa begqitha kwimira edolophini benza njani? Bayazihlola. Amaqumqum la ngabhadlanga xa egqitha kwimira gqitha kwishingishana because they don't care. Ngamatoni ke lo? Ngamaqumqum lawo. Amaxaxavithi. Ndicinga uba mnanderi, normally if you get a chance yokugqitha ecaleni kwento ozozibona kuyo befamba ukuthi gqi uziya uyangqinela uvela ugqithe ngayo nenja iyagqitha nenja kodwa ingathi izijonge ithi izikhonkothe.
negusha ikhe izijonge ibe seyobetha isipili. Ugqithwa kwantoni? Kwi kaba abanye badla uhlupheka xa bebona imirror zakhona zingavezi into. Kade aye kule noba ebeye kwezi shops ufika ipillars zakhona zijikelezwe ezimira. Ukajika noba kabini pha. Ithethe ukuthi lona indlela esizikhathalele ngayo ngaphandle. Andisho ke bazalwane uba hambani niyozilibazisa edolophini nijonge nemirror pha. Ndenza umzekelo ukuba noko xa ungumzalwane you always concerned ukuba akho nto ingemanga kakuhle na apha kuwe. Nike nibabona abantu bathetha ude basizele ufike benendawo ezimhlophe emacaleni. Ude ucinga uba lo muntu akasamane sithi nokuthi uchokoko ucinga uba Nkosi yami ingathi ngakho into emrhawuzelelayo athi anike nibabona abantu abanjalo ide yande futhi akanandaba yande ubombe iyakhula le mbewu. So sithi ke ngeke ube careless kanjalo ke nawe ngokwasemoyeni soloko unomdla wokuzazi ukuba unjani. Sithi ke oqala introspection, esibini you confess ke ngoku your sin or impurities. Ungafaka i-brackets pha enze basazi ba in relations to upio. You purify or you confess your impurities. You uyazivume into zokungcolisileyo. Sufihla sukwethuka man. Number 3 niyayazi. You repent always. Confess your sins always. Repent always. I-repentance akuyonto yenza kube kanye, into yenza okoko. Ukurepenta is to decide. Ungafaka brackets. Decide against your sin. Repent, decide against your sin. So you do that always. Lento ubuzibonile xa ubuzihlola ukuba wrong. You decide against it. You make up your mind. Ukuthi lento ndiyekile kuba ibi wrong. Number 4. Then usobuguqukile ke ngoku turn to God. Ndizonixelela ku turn to God buthetha ukuthini. Turn to God ndimbeka kule sense yokuba yazi ukuba uThixo ukujongile. Involve uThixo kulento because abanye abantu baphenduka kuba lento beyiyekiswa kuba inqandwa ngumfundisi. Kanti wena guqukela kuThixo sazi uba le repentance yakho is based on how God sees you. That is uklinela uThixo. You are pure for God. So hiyakuye ke ngoku ayokukorekisha ukumakisha uba are you as pure as he expects. So you turn to God for approval. Masimfake no approval. Turn to God for approval because imbi into yomuntu othi uphendukile sithi sishaya izandla kanti uThixo akamboni ephendukile. Nimani ibhala nesiXhosa apha ngezantsi. Introspection siyamazi bakuzihlola. Number 2 vuma izono rhoqo. Number 3 guquka rhoqo. Number 4 guqukela kuThixo. So
indlela esinganyulu ngayo leyo, indlela esingaklini ngayo ukuba irepentance yakho iapprove nguThixo. Khona ndipheka kancinci mfana wami kule monitor yami anana bangu high, khona bu high not volume. So sithi ke phendukela kuThixo. Iapproval intoni? Upasa sixhosa. Intoni approval? Ithi la verse ithi so that those who have God's approval bangabonakale. So phinde siyibone. Number 5. After turning to God, prove your repentance by your actions. Prove your repentance with or by your actions. Bonakalisa kaloku uguqukile. Indlela oba clean le. Masibone sonke ngokuba hayi uguqukile. Andithi soyile uThixo wakubona uThixo wakupasisa ubuguqukile. Makubone thina ke ngo uba hayi uguquke inyani ke ngo. Umzekelo kukho abantu bangangobantu babantu. Ukuvumbula thana ngumuntu wabantu. Ndingumuntu othanda ukuhlala ndodwa. I enjoy my space. Uthixo ulindele lonto emzalwaneni? Never. Fanele ke ngoku lo mzalwane atshintshe ke ngoku sibone uba ungumuntu wabantu ke ngoku ezizama eya efana noYesu. Sithi ke let's see that you have repented. I think noYesu unawo amazawo atshoyo athi vezani isiqhamo esibonakalisa inguquko. Is it Matthew? Bazoyijonga Nkosi. Iheading thini? Hayi, iheading yanto leyo. Siqithe kudala kulanto besithi thina how can you keep yourself and pure. Motivation benigqitha nje mntanami. Iheading yethu how can you keep yourself pure. Number 5. Masibone. Sufuna ukuphenduka kwakho sikujonge nge-X-ray. Is it X-ray yo? Ento zakho. Asiyo radiographers. Buchintshile. Matthew 3:8. Matthew 3:8 uthi prove kutsho yes umveze mntanami. Prove by the way you live that you have repented of your sins and turned to God. And this is you repent, you turn to God, then prove it that you have turned to God, now you have repented. Ke ngoko velisana isiqhamo esifanele inguquko. Nawe ngoma ke sibizwe nguwe pha eMthatha uba sifote sekusho sibizana nawoko. Ingathi uyicake. Uthandwa ngabantwana. Awuke nawe uthanda abantwana. Ukubuze nawe sifota nini? Uke ubuze nana ucela umphako ebantwini. Uke uphe nabantu umphako. Siyevana? Bonakala uba uguqukile ngoku. Then nifakele ke la verse mntanami nifake pha uze kakuhle siphike. Hayi no akhonto ingamenza nto pha. Iqine gqithi. Mhlambe sawubona pha uMntakandiri uba ichisa kanganani igesi. Prove by the way you live that you have repented.
Kangaba niyazi apha ecaweni bakhona amalengeni babona basenenkani le yakudala. Kodwa nawe ngofanele uba inkani uye uguquka kuyo nokuba short tempered. Imbi into yoba yabantwana ngubani onomama okhalalayo xomziseliti athanda sayifuni Thando unyoko unjani akathi basosiyeka ndisayifuni hluthi venda hlutha Yey umpazi ibilo mntana wampazi umpazi akakhalali ngali ngamadoda ekuthiwa ayakhalala ukudla noba kuzenini ukufika usene appetite awunayo sosiyeke lwa awukhalali kwetini tha ayikhalali lento ngulwazi okanye ngokudla okuyakuthanda ngeke ukhala noba seyifuna ubunenhliziyo encinci mayibende ngoku oko wafika apha ecaweni unguchiki oko waguquka kuloo cawu kuyo wena ubukeleyo babantu babukeleyo wena ubukeleyo oko waba kuloo cawe unguchikoko kungathi liwele liwele khona lama kuthiwa kumawele khona elincinci limathileyo ingathi leli wele elincinci inoba leliphuma mva nithule into mama uqamza liwele lithene linochilo nguchika kakhulu limathileyo khona liwele lityefayo emawele ngisho abantu kuthiwa ngubani liwele basive kuthi uthi leli dala yes kulamawele amabini mfuna uba ngubani so yebazalwane bami nawe man awuke uzibone uba hayi ndingcono ngo zimonitorishe prove that you have repented and prove that you have turned to God bonakalisa uba ungumuntu ofuna iapproval kaThixo uyazi most yemitshato istrain wakungaguquki because umtshato yiyona nto ikwenza umzalwane nina ningakatshata nazi kwanto naleto manje sifundela yona nthini yaxolela nyolela ayikho nto niyithethayo ambani uyotshata buzani bakwane ubuze ane ngoku wawungakatshati nombodwana wawungavuci imbu uyaxolela ane wawungavuci imbu unomonde uyazi ukho umuntu ocimba upatient apha uyozabona mhla watshata ngoba ayikho into bengicimba ipatient uzibona uqhushumba uphuma pha erufini uthi hayibo ndim lo namazwi nobusi engakubi lento bisisithuli lento izizithuli ngokwathuleyo uyalibumba igama apha ngaphakathi yo xa sekhupha ubhodlo ingathi sisikhohlela somuntu ophuza ijiki okanye ogwadayo kuphuma igaqa lesnifu sesikhohlela abantu abathuleyo yokukhuphela ungcono lwathetha impela because ziphuma zencinci kuphuma umkhwetsho kuyi umuntu othuleyo uvela khuphe intoni lento yakho neyabulala imoto yakho isichotho ngesingezi intoni i-hailstorm no kwethule uyekhubeka uyacula pha unqunqi icarrot okanye icabbage ucimba ucake kunomntana omonde kangaka kanti hayi usathi uyigenerator usazokunika so kha ukuzihlole uya uba ngcono na and into ezokwenzeka bazalwane uThixo ngokubeka uthanda uzokuthumelela abantu abazosoloko bevusa lento ukwenzela ubuyibone bisekho uyabona umuntu okhubekayo uThixo uzokwenza ukhutywe na umuntu ekuthiwa akakhubi umuntu onxa hayibo kanti usibani bani uthi ulungile kodwa indlela andikhubekisa ngaye uthunyiwe kuba wena uyipasi le class awuduvelise isiqhamo uthi khona ivesi eBhayibhelini ethi lo mthi lo ndenze yonke into ku
cenceshele ndafaka imanyolo kuthiwa ndovela ugawule kuthiwa yintoni endingayenzanga ku. So masiveze isiqhambo bazalwane, into ekwehlelayo echallenge esisimo sakho izokuvezela ukuba sowunjani ngoku. Maka sizameni ke enye into efanele uyenze xa umzalwane, kukhona abazalwane aye abe wrong kodwa aphinda azibone. Na ndicinga ngoxa ube ngumzalwane oba wrong uzibone, yiba wrong kancinci next time, uye uba wrong kancinci, uye uyeka ukuba wrong ngento enye. Ukucela uxolo ngento enye oko ayonto right, yiba clean. Elandela into separate zinxweme izinto ezokungcolisayo. Yabona ngosamke bona bafikayo unganebhadi yokuvela uhlala eca komuntu ozovela kungcolisa into engcolisayo akuyonto imdaka yodwa. Sometimes into engcolisayo into inappropriate. So akufanelanga ulumkele izinto ezingcolileyo qha because usathana uzokwenza sure uba akuzinto ezingcolileyo kuza incukwezi. Oluhle ave seyithandwa ngumama uXolo kodwa xa umjongile upapa engathi akasamthandi ngo. Yaqonda uba loo nto ayibonakala ubumdaka bayo, but inappropriate to say. Iyaxabanisa. Yabona into ezixabanisa iba ngathi clean. And umuntu ozokuxabanisa nabantu bangathi uyakuthanda. Ya uPaul ba ndaze ndathandwa abo. Bendingubani ngize ngithande kangaka izulu ngumuntu. So khawuba mamele abantu. Uyazi omnye umuntu akakungcolise ngokuzokuxelela indlela aphatheka kubi ngayo. Ingathi ke wena ungakumbuza uba lo muntu kuphethe kakubi wenzeni ngaloo nto, ukhe waya kuye wathini yena, wathini wena. So fanele uzilumkele incoko khona la veze the bad company corrupts good character. And abantu abanochuku andaba babonana njani yazi, okanye umuntu qala kuvavanye akuncokolela into ezimbalwa akunikeza ihints abona uyatsaleka abe sezisho zonke. So xa ungumzalwane separate yourself. Go 2 Corinthians 7. Befama sekuvezwe inotes kuninzi engigadele ngolo 10 to kodwa undiqedile pha. 2 Corinthians 7 uthi, let us purify ourselves from anything that contaminates the body and the spirit, because we have these great promises. We have these promises, dear friends. Let us cleanse ourselves from everything that can defile our body or spirit. Kusho lifanele ukwazi ukuyibona into ba lento le ingangcolisa umzimba wami. Ingqondo ke iphathi yomzimba. Okanye ingangcolisa lento my spirit. And let us work toward complete holiness because we fear God. So xa umzalwane iba ngumuntu who's working toward complete holiness. Xa ke kanti mawethu izithembiso ezinje zenzelwa thina masizenze sibe nyulu emzimbeni nasemphefumulweni. Xa ungumzalwane yiba nyulu emzimbeni, yiba nyulu nasemphefumulweni, sibe ngcwele ngokuhlala simoyika uThixo. Suhlala unegrudges, suhlala unochuku. uYesu xa ebuya usenochuku ingakumbe lento bithulayo. Umzalwane akavumelekanga ubathule abe nento ayinyamezelayo ade akhophe. Uyazi nasemtshatweni ungabona abantu sebegalelana ngeparafini, begalelana ngamafutha atshisayo kanti wathula. Ngcono ukuthi uyagenqeza. Khona le verse ithi ngcono uhlala phezulu kwendlu kunohlala umfazi othina ne.
nango ugenqezayo ngcono ugenqeze xa phezulu kwendlu bofike bambuza abantu uhlalele na kunobuthule kanti uzomgala amafutha pha phakathi endlwini masine ngumntana separate from people who contaminate usingafile begama who contaminate mafaka contaminate who masimshayele izandla lo mntana vele wazicingela ukubhala wahamba phambili who contaminates you sishana kwiiclasses kaloku kampasa ugrade 12 who contaminates hlukanani kusho ukuthi nabantu abaningcolisayo nina nifika apha ecaweni ungavela ube nebhadi yokuyofela kwanonochuku umuntu nilumke samke akuthuthela indaba sithi sihleli nawe apha kanti sosijonge ngamehlo amatsha une-new eyes uthini mntam yes Amen tata. yes thuli Kulento yokuthula ungaphathanga kuhle. Xa uba wrong, let's say khona into umuntu awuphoxe ngayo qha yaqomba lento i-too obvious uba ngathi angayazi. So xa uthula ucimba hayi obvious nawe uzibona ubu-wrong uzotshintsha u-wrong. Wrong because now uyashunyayezwa nakwento ezi-obvious antingokuthi ukushumayeza uchuku ngokodwa lu-obvious so uthixo yena uyathetha noba i-obvious noba into ezisibethayo wena thuli zizinto ezincinane nezinto ezicacileyo ilumkele loo nto uSathane ufika athi don't point it out because icacile befanele uyayazi ayikho loo nto ayitsho loo nto eBhayibhileni uyoyipointa out because ungenzeka uba akayiboni umzalwana akathuli nje wathi omnye umzalwane ukukhubeka makufane nokuhlatywa liliva a thorn ne ukuhlatywa uthini ngesingesi when you are dash by a thorn yimani kanti bantwana ni yemhlekazi xa uhlatywe ithorn kuthiwa utheni ngesingesi hayibo pricked by a thorn uhamba idistance engakanani ngokuliva likhona usolive balokuhlabile athi unyathela kwekanye yo wathi ke lo mshumayeli makube njalo ke makufane naxa ungenwe into elihlweni uthatha ixesha elingakanani ulityikityilehle which means uba obuhamba uzuhlatywe liva uqhubeke uhamba uliva once waliva uphakamisa unyawo ulikhuphe suthula nento ekungcola yima ngubani okhala ungcola kancinci uthetha uba ngoku ungahlamba uhlambe sothi noko incinci le ngcole yiyo ndingahamba ndiye town asifuni nokuncinana ukungcola genqeza xa ngumzalwane and uzuqonda uba uthixo akafuna uqumbe niyakhumbula uba uthi if you pray and you remember that you have something against someone forgive them uba uyathandaza ukhumbule ukuba unendawo ngasemntwini mxolele uba uyonikela ukhumbule uba umuntu unendawo ngakuwe yiya kuyeni uyilungisa because igrudge ingxabano ukuxakaniseka kukungcola emoyeni uyazi ke khona abanye abantu ovela uthi buko wabaxelela uba ukumoshile uvela uPaul ba izovele yonakale mo uPaul ba ngokindlela elula manje vele ndithule because unephike uba ke ndayiqala lelo sawulwa ke madoda sawulwa ayiyekwa kwayona yilwana northern qhele uba uthule ithetha uba ngumgqomo kaDoti apha ngaphakathi qha unokuthi hayi noko i-rubbish bin encinci une-rubbish bin apha ngaphakathi ngobana abanomgqomo kaDoti apha ngaphakathi kwabo ungamkhulwanga ongangekomityi ogcina lokho okuncane ngubani nomgqomo kaDoti ogcina okuncane uyabona ngomna njengo-JJ hayi ungancama shemani thuli tu ngiyakhuphela and
apha endlini ke sasike singaboni ngasonye nomkami kube thothu bawuqamza siqale pha ko9 ngamahlandi inyuka kandliphi nomosquito kodwa sinento esizixelayo noba asizulala njengoba and xa niphikisana nomnye utyholo omnye uba unephiko sibani because ufuna kude kuyeke ugqibele wena nomnye kwelakhe icala uzimisele and njengoba kunjalo uba ungumuntu okonqenayo ukuthetha indlela elula vele uyohlala enhlango kwi-desert uhlale ufele ba ufele because if uze ebantwini funeka uthethiwe and ndiphawula uba ngoku sesisazana nonkosi asisenazi ii-arguments ezi-serious 1-2 but ube emtshatweni wenu nivele naqala i-argument yenu siyithatha 1 hour hayi anazi kwanto i-argument yenyani ithatha 3 hours 4 hours kude buke isidenge sithi ndigadele ndiyalala funeka ke ngolubhadle lathi awuyikwa lapho kuthiwe mali engatshoni ilanga usaqumbile vuka siyathetha vuka hayi kakundiyeke ngothuka ukha soke siphole nini uyamxelela ke wena uba hayi lukum uchuku andiyavuma kodwa ke masilulungise ndibe clean nami silale ko3 and so forth ngoku asenayo loo nto ngoku kuba ngoqhwinje we few seconds and sekulula enye into encedayo ukuze ingadibende lento nisenokuvumelana uba masiyiyeke siyigqibezele ekuseni kodwa mayingabikho into endifuna ukulala masiyiyeka ayiyekwa kuyasho ubuyogqityezelwa nini kube sekusho uba ngubani ozoba ngu-chairperson ngubani ozokhalisa intsimbi ke ayibuyise and abanye abantu into ebabulalayo sino kukuba nive nixabane niyiyeke then nive nivane kakhulu nibe senithi ayisenamsebenzi masingabisaphinda kuyo that's very dangerous because ingqondo izoyirekhoda njengento eyenzekileyo ayizoyirekhoda njengento esolvekileyo uyophawula uba xa soyikowuta after 2 days solibele uba zanide ndiyigqibezele so nento thina ngemethile wenza into ethile mna ndakuxolela kanti zakade kuxolelwane yake yaxhonywa nje so xa i-court case or i-session ye-court i-agent funa iphinde ihlangane nqwana leyo ukuba sizoya kutata umfundisi siye kumama umfundisi nalento uvele uphala uba niyevani uvele ucaka soba sayiselani nalento unigqibile usathane ngoko because into xa ubuzoyisa kumfundisi seningasaxabananga uyisa for godly counsel not for the removal of pain akusayi kuyosuswa ngxabano ngo siniyofumana icebiso that's why ilifanda ukuthi sometimes nilwa ngento enye because nithi xa senizoyisa ngaphambili nive nivane le mvano yenu yenziwa ngusathane lwaniza nivane. Therefore, if you are offering your gift at the altar and there remember that your brother or sister has something against you, do what? Tombazan, leave your gift there in front of the altar. First go and be reconciled to them. Bazalwan, irreconciliation. Yiyo le eyabangela ubuyesu ehle. Uyesu wehla ukuze abantu babuyisane noThixo. Kubalulekile ukubuyisana kunokugqithisa izinto. Yo mna ndivenigqithise nje, ndivenigqithise iza ngoyigqithi ngenye imini. Abantu abadivorsayo abadivorce ngenxa yengxabano namhlanje. Badivorsa ngenxa yodoti ekudala ungaphakathi uya uaccumulator uphawula uba uzo-end up ukhuphela kalali ibilizwe li. Make sure ukuthi ungumzalwane othetha you separate from anything that contaminates your spirit. Feza nesixhosa emntana siphinda phaa ku2 Corinthians 7 kutsho ukuthi you separate from anything. Ungafaka ke sipheno anyone
Yeah, it shouldn't be just anything. Singadini? TT5. Yabo xa lapho ziva kanjani? Xa ulapha phezulu noba isound ihamba kanje. Bensita singathi defile na kula point. TT5. Singathi defile kula point na. Separate yourself from anything that defiles. Udefile uthi defile wani uthini ubabe? Yes, tata kula point andithi the separate kwathi ngicela uveze ipoint le bese Oh, kula impurify. Yeah, that defiles. Yeah. Anything or anyone who defiles. Nguyile libigama le classes ezantsi contaminate noma defile. Alikho elingezantsi kwena? Into engcolisayo. Ela kwa grade 7. Yimani kanti abantu abakwethu xa kuthi umuntu ungcolile. Engxaki ugrade 7 uvela athi makes you dirty. Ngeke akunika igama eliyi-1. Ela kwathu. Separate from anything or anyone that defiles you. Kukho abazalwane ofika umhle ufike uzibonise onochubu kwahlala nabo. Suka. Kuthiwa ke by so doing you are perfecting holiness in the fear of the Lord. Ndidla ukusho nalapha komalo no nto lento olwazi no bano no onecebo. Uyazi ba sometimes ngiyakwazi uba igroup apha ecaweni engakhuli kwayona uba nimisana ndawonye nonke. Ndayiphawula lona ngisemtsha. Upalwa you are not that bad but you are not that good. And xorhalela ukuba ngathi uba right ubanjwa ngaba. So ifuna xa umzalwane wazi uba into ekungcolisayo akuyoti mdaka qha, sometimes into inappropriate. Uba ungakho ikepusi apha ngoku andisi ngathi ingcolisile. Uba ikepusi clean izongcolisa kwi-clean. Izongcolisa kuba ibingafanelanga ukuba ilapha. Uyazi ba akhona amantombazana okuphalwa ancokola ngomtshato okoko. Umuntu ongatshatanga afa ancokola ngomtshato. Uncokolani ngomtshato? Lo umtshato clean, right but inappropriate ukuncokola ngomtshato udutshe uba ewami umyeni ndifuna nje ehle ngehelicopter. Xa isehlika afika ame apha phambi kwami and ihelicopter yakhe ingaliqhuseli ngothuli. So into embi leyo because kuthi kanti umyeni wakho lixhego la le esigubudwini ngumkhulu. Athi umkhulu ndiboniswe wena ungumfazi wesithandathu wena babhubha abayi5. Owesihlanu wabethwa lizulu. Uthixo umbonise umkhulu wena and uzokufaka kulamzi kanye kwangena izulu. Awucinge ngoku umkhulu owezisebenzele eGauteng ethakatha waze wayeka akuxelele futhi bana ndithanda ancedwa kukholo. Abezethi umfazi wakho wesihlanu wabethwa lizulu. Uyawuzifumana ihelicopter apho kanye ikheshi le yokuthakatha. So if uyazi most amantombazana akakwazi ukuvuma xa kufika abafana because sebetshila uba botshata nabafana abanjani. So uphalwa lencoko yomtshato ngemantombazaneni ingcolisa ngokwi-clean because inappropriate uba iyobekwa engqondweni. Number 7. You separate, sizama uzenza nyulo up. Guard your heart. Bazalwane akwenelanga usolo ukuzihlola zigade kaloku nokuzigada ngo. Proverbs 4:23. Uthi guard your heart, for out of it comes the issues of life. Igcini inhliziyo yakho yilondoloze. Don't expose your heart to izinto ezokungcolisa.
ngexesha ndiselelani kudala singabi nayitha xa usiya ngase Holy Cross wawuba newari yenwele kula mabhasi aseThekwini kuba ibhasi xa igqithe eca kwakho kwigravel kushiya unjani umdaka ingca eseca komgaqo injani inothuli so nawe gada inhliziyo yakho le uyiprotecte ukwenzela uba ungaphili carelessly ube sozazi uba ndizobe ndiphile carelessly ndimandi izihlola zigade kwa wena I think ibuhambisana no separate but sometimes useparate uziseparate kwinto eseyenzekile kanti ugad means you avoid such things you avoid such people you avoid such conversations kuthiwa eyona nto emawuyilondoloze ngaphezu kwazo zonke ezinye inhliziyo yakho kuba yona ingumthombo wobomi noYesu yatsho ngaba out of the heart comes adultery and other things zinezinye versions zibabi ayikho version engcono zigade kangangoba xa ungumzalwane ozigadile uyayijonga necawa kuzo nabashumayelo bamamelayo because ubike angena imbewu xa sowuvile awufani noba uvanga once nje ngisho noba ungastrong kangakanani uthi ndizawuzimamela izinto zabantu kodwa ndizozenza xa sele uyivile into akufani naxa ungayivanga hlukana lamakhwenkwe athi ancokola nge-girlfriends ancokola nge-boyfriends as a way of protecting your heart ukuze ungabi ngumuntu osoloko esilwa nesono qho ungasoloko ungumuntu ophila ilife yokulwa nesono uPaul uba insindiso kuwe inzima namaphupha akho uphupha kakubi uphoswa ngamakhwenkwe elwandle agwaqa abelungu base-America so xa ungumuntu yikhusele ingqondo yakho babi yakho version ingathi okay ngubani uthini message okay masiye ku message no TPT keep vigilant keep vigilant watch over your heart that's where life starts life enhle life embi starts from the heart don't talk out of both sides of your mouth avoid careless I must hear white lies or gossip and all that uthini easy then ndizoke ndithathe indawo ezimbini ke ndande kuzo then enye ndoyigqibezela icawa ndifuna sithanda ukwanda kancinane ku-introspection Sunday I think naku confession be careful how you think yabe ndifuna because uheart uyabhida kanti kwathiwa guard your heart kuthiwa guard your mind yingqondo lefuna uyigade your thoughts make you the person that you are zingcinga zakho ezikwenza ube le nto uyiyo so guard how you think lamaxesha akho okuhlala wedwa then make siye kancinane ke masizitsho zoyi7 ezindlela ongazenza ngayo how can you keep yourself pure number 1 introspection confession masiye koshinaba masitsho i-sentences introspection ongeyo sentence number 2 confess your sins always number 3 repent always anti soyenza soyeka nini lento mhla kwabuya uYesu number 4 turn to God for approval makuvuma uThixo okay ingubani le verse is it 2 Corinthians 19 also 11:19 second or first 1 Corinthians 11:19 faka yona siphepha ku turn to God for approval
Perhaps baye ko EE masiphinde ku NLT mntana. Khawuleza. But of course there must be divisions among you, so that you who have God's approval will be recognized. Kusho xa ungumzalwane yazi uba ungumuntu ozigcine clean, ungumuntu oseloko efuna ukupasiswa nguThixo, kuzoba khona division phakathi kwakho nabantu abakhelesa. So kuthiwa ke ngoku seek God's approval ngokuba ungayimind i-division. Then number 5, prove your repentance by your actions. Again, masingathi actions qha, actions and attitude. By your actions and attitude. Iba ne attitude entsha ngoku. Yokuba hey uguqukile. And number 6, separate from anything or anyone that defiles you. Apha ecaweni sinabo abantu esibabiza uba ngamabutho kodwa bawuphembelela unzima uchuku. Uyazi ukhona umuntu okathi ngungaqhubekanga afika kubuza uba kutheni ungakhubekanga usibantu banethethe kanje. Yebo. UPaul uthi adashe uba bekundimi. Ngendivutha bhe ubezomxela uba kunguwe kaloku. Number 7, guard your heart, for out of it comes the issues of life. Igadi inhliziyo yakho. Kangangokuba abantwana bayizo universities mabangavele bacawe noba kuphi. Because imbewu engenileyo ubike yangena kungcono kuthiwe ucawe ku life kunoba uyongena nje caweni eshumayela usipoponi nje umbona bakwapho kuyiwa khona. Then masiye kancinane ke ku introspection. Ndifuna sijonge uba ezinto singazenza kanjani nazo. Kho abantu abandixhesha ngondifowunela lapha nazo abantu abandiyacawana. Introspection ndifuna sijonge inhlobo ze-introspection, indlela zokuzihlola, ungazihlola kanjani. How can you do introspection? Uyenza kanjani into yokuzihlola space ulala lapho? How do you do introspection? Number 1, personal reflection. Introspection ukuzihlola uzihlola ngokuba wena ukucinge ngawe. Spare it heading, how can you do introspection? Ndangabona ukunyakaza kwanto oba wenzeka ntoni. Sithi ke okokuqala nge-personal reflection. Nawe abantu kudala bethetha ngawe awukuzijonge nawe uba awiyo nalento bayithetha ngawe. Umzongana ukhona apho nobulele vathele empama kangavuki. Personal reflection. Zijonge wena. Now, masiye ku Psalm 139 verse 23. Psalm 139 verse 23 and 24. So sidiphaya introspection, personal reflection or meditation spare. Personal reflection or meditation. Awuke ube luxanduva lwakho man. Xa uzolala awukuzijonga uba lento bathu yiyo abantu abanyanisangana man. Uyazi ukuvele uphila life uyaphambili. Wake wathi omnye umshumayelo kwabantu motivational speakers wathi imoto inemira ezibheke emva ndithi even though kune glass elikhulu lokuya phambili nangona usiya phambili awukuzijonga uba le ndlela uya ngayo phambili njani. Then ke ngo in your meditation ube nento ethi search me oh God and know my heart, test me and know my anxious thoughts. 24 23 and 24 spare. 24, point out anything in me that offends you and lead me along the path of everlasting life.
So xa ungumntu iba nexesha lokuba uthi ngokuhleliyo ucinge ngawe, personal reflection without any trigger. Akho kwamntu atshonto, akho kwantu itshonto kuwe, but ukuzijonge nje ngokwakho. Number 2, ndiyibiza ngoba it's a word reflection. Word reflection zihlole wena ngokubhekiselele nelizwi. Word reflection. Word reflection wehlukile because i-personal reflection nguwe ozijongayo as a person, zihlole wena usisiqu. Okwesibini zihlole wena ngezwi. Xa ndizihlole wena usisiqu zikhona izinto ezingaze zishiwo lilizwi ozibonayo uba nawe urongo. Umzekelo ngoxa ungene ngumzalwane onxiba amacici apha ecaweni uyindoda. Fanele ukuthi uyijonge le nto yakho la macici, wavula waqhubana namacici okoko. Uzothi umuntu andawo neBhayibhileni hayi asiwaqhelanga endodeni. Amacici. Ujonge nje izinto ezi-general. Then okwesibini, word reflection. Then, why is it about the word reflection? Ephesians 5:25 and 26. Ephesians 5 verse 25 and 26. Which are for husbands. This means love your wives. And just as Christ loved the church, he gave up his life for her. Verse 26. To make her holy and clean, washed by the cleaning of God's word. Kuchugut, you use the word of God as water. Usebenzisa izwi likaThixo njengamanzi okuhlamba. Because kuthiwa phaya clean and washed by the cleansing of God's word. Izwi likaThixo liyakuklina emphefumulweni. Ngubani besithi ufana ukumamela intshumayelo nje, uzimamelele intshumayelo. Uqonda ba le ntshumayelo ndiyimamelele ukuzigeza. Ndizozihlamba ngentshumayelo. Intshumayelo ifike kuxelele yonke lento ngeyiyo. Intshumayelo afanele ukuyimamela kube kanye. That's why apha ecaweni umuntu ndatsho ndathi umuntu uvumelekile noba angakafakaze ngentshumayelo nalitshumayele ngoJuni. That is le ntshumayelo ubuyimamele namhlanje yakuhlamba yiyo lufakaza ngayo. So sithi ke sikwintoni ngoku word reflection sithi phansi kwayo siphe use the word as water. Nina ke nifuna libe intoni ukudla sidla kudla ndiyo. Kaba ngebe nenhloni kwezindawo nishumayela kuzo ufika umuntu engixa usidlile ngoba Nkosi yami sendiyanyamezela beningabaniki ukudla abantu abeni banika amanzi uba bathini bageza utheni bangapha kuni angavela athi uziya ekuzisela amanzi ngeVasco avela afike uwasele onke uthi yondidlile ndihluthi amanzi la uwanikwayo akangawo awuhluthisa ngakuba uthini uhlambe yimani umuntu othi xeni kwamanzi awaphuze qho anika amanzi awaphuze qho angaclean. That's why you'll find ukuthi kukho abantu abathi izwi siyahla sidlizwe kodwa akade alunge kwaye nesimilo sakhe. Sithi ke use the word as water. Number 2, kaloku yesiphe uEphesians mabe ngezantsi kwa use the word okanye eca kwakhe. uEphesians mhlise abe lapha eca kwa water. Use the word as the water. Number 2, under word reflection, use the word as the mirror. Uspecify number 3. Asina number 3. Use the word as the mirror. James 1 verse 22 to 24. James 2. Kusho ukuthi izwi likathi kwandikhaleli lapha eChristian family sisebenzele metaphor yokudla. Masazi uba ngokutha xa izimamele ilizwi pha emane mamela icebo. Makazazi uba
ndiyohlamba. Xa ndiyomamela izwi ndiyohlamba. Yazi uba ungangumuntu omamela izwi, ungangumuntu oclean ekulula ukuhlala naye because uclean awunuki. So izwi ke ngolisebenzise njengamanzi wona. Number 2, ulisebenzise njengantoni? Njengemira. James 1 verse 22. James 1 verse 22 verse Xhosa nesingesi mntanam. Ndiyakwazi uya multitasker enobila umanzi apho. James 1 verse 22 ukuya ku 24. But don't just listen. Kuthiwa musani ukuzikhohlisa ngokuliphulaphula nje qha ilizwi likaThixo. Endaweni yalonto nina yenzani elikuthethayo. Oko likuthethayo. Next. Lo mamela ke unansi qala apha le yemira. Lowo uliphulaphula nje kuphela elolizwi angenzi into ngalo ufana nomuntu ozijonge esipilini. Abubone ubuso bakhe ubabunentongo. Ento zibalapha ecakwamehlo. Abe sesithina emva koko. Next. And he says jongile what they look like. And then lo muntu uzithi kwaqu nje ahambe. Aze kwangoko azilibale ukuba unjani na. Ima isipili sinceda ngoba uzijonge qha noba ufuna uzijonge uzilungise. Kusho ukuthi izwi ke ngolimamele ngeattitude of a mirror. Introspection le. Uyabona ngapha ecaweni singanalo ilizwi uthi ufakaze ngalo kodwa uba ulisebenzise njengamanzi, ulisebenzise njengemira, ulisebenzisa njengamanzi njani na ngemira njani ngoba wenze lento liyichoyo. Buyele ezi points ezinotes in isiphi. Sithi personal reflection, siphansi kwantoni wa introspection. Sithi okwesibini word reflection. Number 3, you do introspection through meditating on the law of the Lord. Through meditating on the law of the Lord. Ngokucamanga ngomyalelo kaYehova. Number 3, law spare. Ndicela spare andaba ayikwazi kwenza i-topics zibe bold lena ubhala kuyo. Must be bold kaloku number 1 no number 2 so that ezinye ezi zicace. Sithi unumber 3 ukwindumiso chapter 1 verse 2 by meditating on the law of the Lord. Through meditating on the law you do introspection through meditating on the law of the Lord. Le yehluke njani kulinga sentla kwi-word reflection? Yehluke ngani? Le yehluke ngokuba uzicingela nje ngezwi likaThixo ungajonganga wena. Uyozimamela nje intshumayelo bawuqhamza awuyiki uyozifuna awuyothini umamela izwi usho uzifumana into oshota ngayo kodwa ubucamanga nje ngezwi. Iyanceda ke lonto ukuzilizwa ungalilibali. Then enye indlela wenza ngayo introspection by comparing yourself with others. Xa ungumzalwane awukuziqhathanise nabanye abantu. Enye indlela ukuzihlola leyo uba actually abakwegqithayo not ababegqithayo. Iziqhathanise nabanye abantu malo ube nabantu that you are looking up to. Uthi hey ingandi kanje ngosibani bani, ingandi kanje ngosibani bani, ingandi kanje ngosibani bani. You know, sometimes xa ungumuntu owenza lonto uyabona ngapha ecaweni khona abantu abangafakaziyo kube khona osiphe abafakaza kamnandi. Lo mzalwane uba bekwazi ukuziqhathanisa bezothi ngeke mata bakwethu kude kufakaze nosiphe. Kude kufakaze noboy anikele imizekelo kodwa manje ndikhamisela into ndiyoyika. So kuya kunceda kwi-introspection nokuziqhathanisa nabanye and sometimes
ahead of you, comparing yourself with others. I think we should head at who are ahead of you. Because eyona nto ibaninzi leyo uba usolo uzicomparisha nabantu wrong, but you are not that wrong. Compare yourself with others who are ahead of you. Ziqhathanise nabanye abangaphambili kunawe. uPaulos uthini? Linganisani mna nilinganisa uYesu. Kushuthi uYesu is ahead of Paul, Paul is ahead of us. So compare yourself with others. Law kuthiwa, but they delight in the law of the Lord, meditating on it day and night. Uzicabangela nje ngeBhayibheli, ucinga ngeBhayibheli ume ngengxaki. Indlu yami ayidiphele, indlu yami ayidipeyintwe, indlu yami ayidikoroje, ngani kade benendlu, ishirt yami li ndithe ndiyi-ayina yashwabana, awucinga ngezwi likaThixo, then uzophala uba kuzovela kuphuma introspection. Elandelayo, introspection ungayenza through conflict. Ingxabano iluncedo ziya. Uyazibona pha. Ingxabanweni iyakuvumbulula ingxabano. Find yourself in the conflict. And anikeni Paul ebazalwane ba xa uxabene, sometimes you act out of your character. uPaul uba ngake kudlalwe ivideo yalo bendiyenza pha. Ibingendimo. Ubungumfazi ude wethula iqiya. Ulibele noba ukamanga. Okabona abafazi balwe emilanjeni. Anikababona abantu labantu bazofika silwana ku Facebook. Etsalana ngepenti. Anikababona ku Facebook. Kunzima. So ingxabano iyakunceda ubuzibone ubundawoni. So sithi ke zihlole pha ingxabanweni. Uba okoqala uyakwazi nakwa ukuvuma xa urong. Uyazi ngona ndisemncinci kunoku. Dala ke nithini oba ndirong ndonqene nje ukuvuma. Baba usobonile kodwa qha uyonqena. Naningenayo nenonto ngona nisebancinci. Yaziqume kaloku ukuthi ngoba usemncinci noba usenayo nangoku. uPaul ba kona xa uthetha inyani ngathi ndirongo. And uyazi ba xa sobhadlile somdala. Omnye lo nombe berongo kakhulu kule ngxabano. Xa sobhadlile uyakwazi ukuzibona uba nawe ube wrong kancinci kangakanani. Athi ngokwaxolisayo kuba ubhadlile uzotsho le yakho nawe uba ndiyaxolela kodwa nami uba bendingayenzanga le nto mhlawumbi ngesingathanga sixabane kangaka. Yabona ke ukhulile ke lapho. Introspection yenzeka kakhulu engxabanweni kangoba funa ke bake bakunika iphiko elinye okanye indawo ukugqibela ephikweni ngoku ubukhuphe kwigrocery i500. Sizokubona apho khona umyusiso wahamba ngapha ecaweni nicaba kukhona umuntu wazi isimvulopi ye100 ngosekuqhitya ukuphekwa ecawa. Uthiwa Thome verify pha imbizeni uyipheka. And animazi ba wecholoni because nailo animazi ba weyiselana ekitchen because yayizazi vele zinikwa ubaba imvulopi. Kwavula wathi mayifake embizeni wani. So xa uyazi xa ungaxatyananga uhleka ungathi ucimba sokhulile enkolweni. So sithi ke introspection, you can find yourself through conflict. Niyazi ke abantu abangafuni ukuzihlola ngale xa kuxatyanwa basoloko bebona lo yedwa. Uyazi kukho umuntu ongasoza ivuma into noba seyivuma ndakade ndiyenza loo nto noko sendayiyeka leyo kuba uthi noba uyazibona uburongo uzamele ukufila better ngokuba umxelele naye uba ube bengayenzanga into ethile. Ndiyaxolisa mpembe kodwa nawe uba ubungayenzanga into ethile uzamele uba at least akuloxolo loo nto leyo. So ndizama ukuthi ke ingxabano yiyo ezokuveza kangaba abanye ucinga bakhulile basebecula ngumhaleluya caweni uqala ama-chorus uthi uyeva uphumile ecaweni ukhutyekiswe ngabantu. Kusho ukuthi lo mzalwane akazange uba ingxabano ikunceda zokuveza. Khona intetho ngesiXhosa ethi isisila senkukhu sibonakala umhlala egqutayo. Ngobani abake bathi ngoba besebancinci bakhala ukutya kuba bengxamile. Uvele ulambe ke ngoba uqamza late.
Qonda uba sendiyakufuna kona. Qha ngoba sekhona abantu. Uyochwecha sekulate, koloqo. Uyotya isisu siyakhala. Sifuna ukutya ukhalela. So, ndicela sonke sithi yiza Ngxabano ukuze ndizibone. Yiza. The last one, I think, the last one under ukuzihlola, through being gossiped about. You can do introspection through being gossiped about. Le nto yoba uhletywe futhi enze sure uthi xa ubuyayiva le nto ubuhletywa ngayo. Uzozihlola apho ke because abantu abakuhlebayo kungenzeka abe uThixo ukuxelela inyani ngabo. Number 2, phaa ekuhletyweni ungaphinda uzibone uba uzithanda kangakanani. Umuntu one-pride akafuni ukuhletywa. Kanti awuntandazeli ngoxa usiva uba uhletyiwe. So sithi, how do you do introspection? Ngathi ziyi-4 izinto Siphe ngeke. Uyaxoka Siphe. Noba wena Siphe uye wavila apha lapho. Bedithe apha mna number 1, personal reflection. That's number 2, word reflection. That's number 3, through meditating on the law of the Lord. That's number 4, by comparing yourself with others who are ahead of you. Number 1, number 4. Number 5, through conflict. Ayikho conflict pa. Through conflict, after comparing yourself with others who are ahead of you. Ingxabano eCFA iyawusinceda endaweni yoba uzifumane novela ugeze. Elandelayo, through being gossiped about. Yebazalwane, Christian family ake sizifundise ukuvuma xa sirongo. Anti-city introspection ikhokhele laphi kwi-confession. So xa nixabana umuntu ngamnye ngonixabanayo makazifune. Ingxabano yona izuya kude. Ake siyeke ukuzidefenda. Ake sime ngokuzidefenda. Uyazi umuntu akazidefende ebe ngomlenze omnye udube nento ethi ngathi befama ndimrekhodile lo muntu. Ungqala umkhumbuza into azitshiloyo athi akhandi isho nje leyo mna into. Kube ngathi ungamrekhod. So xa nixabana awuke uzamele uba kwelakho icala ube clean kule ngxabano. Ube the cleaner part. Then sithi ke landelayo, through being gossiped. Ikupha kwi-gossip fumana i-lesson. Get a lesson about yourself from the gossip. Xa uhletyiwe bazalwane, ngeke ungabikho nencinci into ongazibhaqa ngayo kule nto ubuhletywa ngayo. Then iBhayibhile ke iyatsho of course ithi ninoyolo nina xa bathe banitshutshisa baningcikiva bathetha zonke into ezikhohlakeleyo ngani bexoka. Xa uPawulo bango bayexoka, vuyani nigcobe kunene. Which means akekho umzalwane ongastresswa kube hletyiwe xa enokuthatha intlebendwano azuba xa bechanile ndiyaguquka. Kusho ukuthi zoze ndazifumana, I will agree with them. Xa bexoka, I delight. Then masiyeke ngokwelandelayo, confess your sins always. Confess your sins always. Now, how do you do a confession? How do you do a confession? Spare. Uyenza kanjani confession? Number 1. Into endiyibizwa ngoba yi-inward confession. Enye into vele uyivume apha ngaphakathi kuwe uba ndiyiyo le nto itshiwoyo. Ndiyenzile le nto itsho cinga uba ke
leyo lili sube ingu level number 1 level eziguquele wedwa but awukwazi ukwenza i-inward confession kwisono ebesichaphazele omnye umuntu awunothi isono sakho siyi-public sin sichaphazele omnye umuntu ude uvele wazilungisa wena noThixo ayikho loo nto because ingxabano ibingekho phakathi kwakho noThixo ibiphakathi kwakho nomnye umuntu so i-inward confession yinto oyenza xa uzilungisa wena uvume to yourself and ke imnandi inward confession because noba udanga uyivume enye into masithi mhlambi abantu bathi wena wezi ukhawuleza ucaphuke uqonda uba uye waphikisa waphinde wabona ingathi banyanisile kodwa akunyanzeleka abambe uyobaxela because khange ucaphukele umuntu so usengaziguqukela ngaphakathi uye uba ngcono eyelandelayo i-outward confession i-outward confession ke ifana nokuya kwi-altar call uyivuma ngaphandle loo nto uba hayi ndonile hayi andikabi right i-outward confession ke ifuna ungabi ngumuntu one-pride because sometimes ufuna uziveze nje ubala uba uzibonile ubunjalo cha i-pride ngathi abantu sendibaguqule bazothini xa benibona ndiya ngaphambili abantu abami bazothini xa benibona ndiya phambili so fanele xa ngumzalwane wazi uba i-confession kaloku siyazihlamba apha then elandelayo ezinto zo-overlapha ke bazalwane ningathi ngicingela abantu bangathi ndenza mnanzi elandelayo i-confession to God zikhona izinto ongazivuma kuThixo ubukwazivume ebantwini basengxakini uyabona uba ngakuye kusino ufika ukuthi ndimo uthakathayo usisi wakho lo oliwele lakho wabulawa ndim uzomkholiswa kakubi sicela ungasixeleli kangaba nami ndiyanicela apha ecaweni uba nabulala abantu ningandixeleli because kaloku xa ufike waconfessa kumi imurder kuyonyezela abantu yokuripota so ndicela nje nina nabulala abantu ningalinge but aba bazisatanist ke bona benziwa nto shame ubufu kwatsho ngesingesi wangasho ubungumthakathi wathi bendiyi-satanist ndinobody too bavele bahleka bacinga upowerful kodwa siyacela zikhona izinto mawuzivume kuThixo because if uzivume ebantwini ngeke balisuse elobala kuwe masithi umzekelo wathatha indoda kaMakhweshube kodwa ngoku ilizwi likuhlabile uMakhweshube uhlela apha ecawa wakho loo nto uqinisele ufuna angayiva uMakhweshube ndithi ungavele nje Thixo uzimele ecaleni engekho uMakhweshube ungathandazi usecawa kwakhe ndithi uMakhweshube ume ecawa kwakhe ndithi ke ngomna hambi uyoyivuma kuThixo le nto yala ndoda kaMakhweshube xa uMakhweshube engazi ungavele naxa utsho ukuthi uqiniseke uba akekho uMakhweshube ecawa kwakho because ezinye izinto zigqibela ukonfessa kanti wenza izinto zibe worse so sithi ke ikhona i-confession to God then elandelayo i-confession to those you've offended. Confession to those that you've offended. Ndifingale ngabomu ukuba yebazalwane base-Christian family ukuze uzibone ubu-powerful indoda yakho umfazi wakho umama wakho utata wakho makakuvusitsho usithi unyanisile ndiyenzile bendi-wrong yo kubi ukuhlala nomuntu ongasoze avume nenye into noba kuthiwa webe ifowuni ufuna uthi uyobona kwikhamera uthi uvele uchwece kuthiwa ngubani kube ngona uthi hayi ndiyaxolisa yongeke awukuvume kwabanye nabantu ngokuzazi ubikomityi bulewe nguwe uhlelo usithi awuyazi sisipho andiyazi mna khake ndihambe kwapha funa sikubone ekhamereni sikudlala slow motion
ngeke. Then the last one, enye indlela ongenza ngayo confession, by seeking godly counsel. uPaul ba zikhona izinto uPaul ba andiyi kuyoyivuma uba ndiyivuma, but ndiyoyivumela uba ndicetyiswe apha kuyo. So bazalwane bam, abantu abaninzi bayoncena ukuvuma izinto because ubanele noba ndiyitshongo, kanti enye into funeka ujike ufumane icebiso ukuze ugqithe kuyo ngengqondo. Mathi mhlawumbe wakhupha isisu, anti ngoku isisu sisaphuma, but le nto kubalulekile uba uyoyivuma kumfundisi, awuyivumeli uba umfundisi acelele uxolo kuThixo because waxolelwa ngowawusindiswa. Kodwa uhleli uva abantwana abakhalayo ebusuku, namakati akhala njengomntana wakho. So kubalulekile ukuba uzofumana i-godly counsel, kubekho umuntu okuqinisekisayo nge-forgiveness kaThixo. So i-confession sometimes awukonfeseli ukuba ufuna umuntu azi qha, uyele ukuze ucetyiswe. Enye into uyiconfessa kuba uzibona uba uyalingeka kuyo, uyiconfesse ngokungayenzi for i-godly counsel. Then ikhona ivesi ke endifuna sigqibele ngayo xa siyeka James 5 verse 16. Uba uyaphawula i-confessions ezininzi phaa ndithe zivume ebantwini izono phaa. Abantu abaninzi bavela bathi ndivenda esiguqweni ndathetha noNkulunkulu wam. Hey mfanini. Ngoko ke zivumeni izono omnye komnye, nithandazelane khona ukuze ninyangeke. Kaloku umthandazo womuntu olungileyo unamandla, ungummangaliso. So kukho abantu abathi ndizoyovuma kuThixo qha, kanti kuthiwa yiya nasebazalanini. Unkosi uthi unombuzo, then siqithe. Hayi, okay, ngumbuzo obujoke. I think wake wayiphendula. Nabe nisithi kukhona leya scenario kaMakhwetshube, I think oke uyitsho ubana uba ngaba le nto awusithi unoze kuguquke umuntu mhlawumbe wakuthathela umyeni. So benisithi ke mna xa seyiguqukile uthene ngamyeki lo aphinde kulaa mfazi omdala. Say complicated, but hayi kaloku xa bengatshatanga makamyeke angabe lidikazi lakhe aphinde emfazini. Ukhona umzalwane owenza loo nto apha eMzamba, wayeseyihlele nendoda yomuntu for 14 years, waguquka ententeni yeTata Nxumalo endandikhalisa ikeyboard kuyo ndiphantse ukuthi yethu. Waguquka kule ntente yethu, wahlukana loo ndoda yaphinde emzini wayo after 14 years, but wayengatshatanga nayo. Analo ulwazi uba xa bede batshata singayithini loo nto. Uqhawule umtshato wathi waqhawuka kodwa nomtshato. Uba azikosho noMakhwetshube usayifunana lisekeni lale ndoda. Kanti xa ibisedikazini surely ibivele yamaKhwetshube. But ndizama ukuthi bazalane i-confession awusoloko uvuma isono, uvuma ne-temptation le. Uba yeyi umzekelo mna ndingumfundisi andizuthi hayibo nawe ndikuthembe kangaka ulingeka into ethile. NoYesu kaloku wethembekile kodwa walingeka. Umuntu olingekayo ngumuntu othembekileyo. So kubalulekile ngoba xa ungumzalwane sometimes uconfesse for the sake of godly counsel, for ukuze ucetyiswe and so forth. Then ke masiphinde ke ngoku kwi-notes zethu sishaye i-summary. Sithi, how do you purify ourselves? Into eziyi-7 sizicoca kanjani ngokwasemoyeni? Introspection, confession. Okay, sorry. Sithe kaloku inye eyi-noun, ezinye zi-sentences. Number 1, confession, zihlole. Number 2, vuma izono, introspection, zihlole qho. Zihlole. Okwesibini, vuma izono zakho qho. Number 3, guquka, that is decide uba ndiyiyekile le nto. Number 4, yiya kuThixo for approval. Ungamane unconywa ngumama wakho because umama wakho kungenzeka umqhathe. So ukunconywa ngabantu mawungabaluleki ngaphezu kokunconywa nguThixo.
Number 5, prove your repentance by your actions and or attitudes. Bonakalisa ubuguqukile ngoke attitudes zakho. Number 4, 5, 6, separate from anything or anyone that defiles you. Suka kuye noba ngubani obona ba ukubuyisela emva. Number 7, guard your heart. Londoloza inhliziyo yakho okanye londoloza iingcinga zakho. Then masiye ke ngoku-introspection. Uzihlola kanjani? Yeah. Personal reflection. Khawukamane uzijonga na uba le mpilo uyiphilayo uzoba yintoni. Number 2, siqhathanise nezwi. Uye ezwini njengamanzi wakuba uzophuma uclean, uye ezwini njengemira apho uyozijonga khona even though ubucingela ubuclean. Then number 3, ngokucinga ngezwi likaThixo nje ube neBible study ucamange nje ngezwi likaThixo. Number 5, 4, compare yourself with others who are ahead of you. Siqhathanise nabantu asele bephambili, abantu sebefakaza, because wena ufakazi lebele usineka apha ecaweni nokuqhunya amehlo amdaka esikhova. Number 4, 5, once kwaxatyanwa yithi nansi platform yokuba ndizibone and not defend yourself. Number 6, through being gossiped about. Sithi pha xa bekuhlebile hamba uyojonga uba abanyanisangana, uba abanyanisile ulungise ezo zinto wedwa. Uba abanyanisanga ithi iBhayibhile xa bexoka vuyani nicobe kunene kuba umvuzo wenu mkhulu emazulwini. Then how do we do a confession? Inward confession uzivumela wedwa, outward confession. Asi confession. Uvuma ngaphandle, uvuma kuThixo ezinye izinto zifuna uThixo yedwa abantu abakho ungazisi kum. Xa ukhuphe isisu hayi ungeza kum. Noko isisu asibambisi. Obulele umuntu nje ungalinge undifake icrime. Then number 4, confession to those you've offended. Kabantu ke licinga lento ye-confession uba xa ke ngokumzi wakho uwakhe ngemali yendoda oyithathile okanye ngemali owaye bemsebenzini ekhasino or sebenza ekhasino wavele wena waxephula umtshini lo wawukhupha ii-tokens. So amafestile akho ayathetha athi casino. I think ke apho udinga uba uyofumana i-godly counsel. Yeah, so that's born Bastine. How can you do confession even? How to confess? Hayi ndifuna le yakwapi. Iwafushane kakhulu. Wenza lo mntana? Aliphakame inyawo. Thank you Lily. Ingxaki ndifuna ibe nomdla wena Lily, ibe nodu. Enza abastart uba it's a doing word. We want you to do this. Bazalwana base Christian family, I speak clean man. Inhliziyo zethu zimhlophe ngapha kathi zimhlophe ngapha kathi inhliziyo zethu zimhlophe ngapha kathi zimhlophe ngapha inhliziyo yakho mabe mhlophe akho ngxabana akho chuku. Sivan, create in me a pure heart so I can worship you. Yes, create in me a pure
isho lo ndawo qha. Khasi. So I may worship. Ndifuna sibe nenhliziyo emhlophe. Uyazi ba sometimes ungaphawula ugula kanti uguliswa into zigcwele behliziyweni. Keep yourself pure until Jesus returns. Bamelana ke bazalwane, singawucela kuThixo sigcine. Masizenze. Noba luthuli luncinane no ezi impurities ezincinane zizo ezihlale kude kube sistene singaka. Mayingabikho into ayinamsebenzi. Mayingabikho into izuliselayo. Nabantu bavele bathi hayi ndiya understand. Lungile noba uya understand kodwa iconfess lento ibikenzeka. Bofuna ndithandaze nawe, you may raise your hand. Xa usathembisa ukuba awuzuyeka nelincinane bala izwi likaThixo awuzulimamela uye kulo njengesonka uzuya kulo njengesipili uye kulo njengamanzi. Thixo wethu namandla siza kuwe namhlanje sifuna ukuba nyulu ngaphakathi for you. We want to be holy. We want to be pure like you, Jesus. And we pray that by all means, you may reveal to us our inner being. Usibonise anything that offends you. Yonke into esingakufuzanga ngayo. Usibonise yona Thixo wethu that we may worship you with a pure heart. Sincede singabi na impakamo sikwazi ukuvuma xa sonile. Ingxabano esingena kuzo zibe indlela yokuba siye sibangcono. Khawusinikeze ukuzifuna noba umuntu sezoxolisa kodwa sisoloko sijonge yethu indima uba senze ntoni ukuze kubekho lengxabano. In the name of Jesus, amen. Masizo nikela. Onkamala nguJesu, ngimthanda